Le dernier œuf miracle. Au cœur des Cévennes, où les ruisseaux murmurent des chants ancestraux, se cachait le village de Clocheval. Chaque printemps, quand la neige fondait et que la terre s'éveillait, les maisons de pierre se miraient dans les flaques. Et les vieux plateaux en buis devant l'église débordaient d'œufs peints, symbole de renaissance. Léo, un garçon aux yeux bleus myosotis, était différent. Tandis que les autres dévalaient les collines, lui préférait s'asseoir sous le tilleul centenaire du cimetière, à écouter le vent jouer parmi les stèles. Ses œufs, teints avec de l'écorce de noyer et des pétales de coquelicot, arboraient des couleurs uniques, mauve pâle comme les champs de lavande, ou doré vert comme la lumière filtrant à travers les feuilles nouvelles. La nuit précédant Pâques, sous une lune ronde et laiteuse, Léo fit un rêve étrange. Une femme vêtue de brume lui chuchota « Cherche ce qui brille sans éblouir ». À l'aube, il se glissa dans la forêt au murmure, où, disait-on, dormaient les secrets des anciens. Là, entre les racines d'un chêne aussi vieux que le village, il découvrit un œuf de cristal pur, parcouru d'étincelles dorées. Quand il le toucha, le monde sembla s'arrêter. Les oiseaux se turent, le vent retint son souffle et l'œuf vibra comme un cœur vivant. Au matin, lors de la traditionnelle course aux œufs sur la colline des bergers, personne ne remarqua l'œuf modeste de Léo. Théo, brandissant son œuf foudroyeur, alourdi au plomb pour vaincre, ricana. « Aujourd'hui, j'écraserai même ton drôle d'œuf, Léo. » Mais quand la course commença, l'impossible se produisit. L'œuf de Léo vola devant les autres, laissant derrière lui un sillon de lumière. Les cailloux qu'il frôla se changèrent en perce-neige, et l'air s'emplit d'un parfum de miel et de citron. En franchissant la ligne, l'œuf éclata, non pas en morceaux, mais en une miniature du cosmos. Étoile dansante, lune changeante, soleil naissant. Une voix résonna. La vraie course n'est pas dehors, mais en toi. Chaque œuf cache un miracle, mais seuls les cœurs purs le révèlent. Sas. Théo tomba à genoux. Son foudroyeur se désagrégea en poussière d'or, laissant place à un nouvel œuf au reflet d'opale. Dès ce jour, Pâques à Clocheval prit un sens nouveau. Les enfants créèrent des rêves, de petites œuvres d'art contenant des graines inconnues qui, plantées sous le tilleul, donnaient des fleurs jamais vues. Et Léo, il devint le gardien de la forêt,
Ses œufs, nés de rosée et de soleil, reposent dans l'église. Mais si vous passez près de la forêt au murmure par une nuit sans lune, vous verrez peut-être une lueur. Le dernier œuf miracle, attendant l'enfant qui saura le comprendre. The end.